Amici et amicae carissimi, salvete omnes! Hodie loquemur de adagio quod est in silvam ligna ferre. In primis, silva quid est? Silva est locus ubi multae arbores sunt. Ecce silva. In silva multae sunt arbores. Arbores habent corticem. Aec pars arboris nominatur cortex. Cortex est ligneus, id est factus est e ligno. Lignum ergo est materies qua cortices constat. Ergo quid significat ligna ferre in silvam? Ut diximus in silva multae arbores multaque ligna sunt. Ergo in silvam ferre ligna significat aliquid facere quod inutile est. Quo non opus est, cur quia in silva iam multa sunt arbores et multa ligna. Inutile est plura ligna in silvam ferre. Vobis ergo praebiam exemplum. Amicum habeo, qui munere fungitur pistoris. Amicus meus enim est pistor. Pistor est qui panem frumento parat, qui panem coquit. Amicus meus, Benignus, me invitat ad se cenatum, me invitat apud se ad cenam. Ego libenter annuo invitationi, volo cenam petere. Sed mecum reputo, ah, quid doni afferre possum amico meo carissimo? Fortasse vinum, minime, fortasse olera, minime non placet. Afferam panem, ergo eo ad amicum, Ianuam pulso, toc toc, ille aperit Ianuam, me videt, et dicit. Salve amice, quid mecum tuli, quid mihi tulisti? Et ego dico, ecce tibi donum ad tuli panem. Et ille mea spicies dicit. Oh, gratias tibi ago, amica, sed in silvam ligna fers, nam ego sum pistor, domus mea est plena panis, non opus est alis panibus habere. Ergo in silva ligna ferre hoc est, aliquid inutile super vacuum facere. Valete omnes, amici, et imposterum